Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas nyob hauv Facebook los yog hais tias hauv loj online no. Hnub no kuv yuav los qhia hais tias lub neej tuaj kawm ntawv nyob rau hauv nroog loj no nws nyuaj npaum li cas thiab lwj siab npaum li cas. Uas zoo yam li daim duab uas koj pom ntawm no yom, npaj siab saib tau txuas ntxiv mus. Yog hais tias koj yog ib tug neeg muaj phooj ywg coob, xyoo kuj tsis ntev npaum li cas rau yus thiab yus twb kawm tiav lawm. Ho yog koj yog ib tug neeg tsis muaj phooj ywg, xyoo yuav ntev rau koj heev, koj yuav tau nyuaj ib leeg kawm ntawv zoo ib yam li daim duab ntawm no. Thiab yog tias yus muaj nyiaj kuj tsis luaj twg rau yus thiab, ho yog tias yus tsis muaj nyiaj ne, yus yuav yoo yoo muab plab kab phob tag thiab yom. Muaj qee zaus yus kawm ntawv muaj mob hlwb, xav tau dej siab los ntawm tus nej hlub, hu xov tooj pais los lawv tseem tsis xais thiab, zoo ib yam li daim duab ntawm no, ua rau yus kub tshaj plaws. Leej twg tau phas txoj kev kawm no thiaj li paub hais tias zoo li cas. Ua tsaug.